Muy buenos días, mi nombre es Juan Miguel Trujillo, pertenezco al grupo número uno de el curso de control numérico computarizado y este es el quinto video em, para las prácticas, ¿sí? Esta es la pieza aeroespacial, entonces, bueno, nosotros aquí previamente, o yo aquí previamente he sacado algunas medidas em, para facilitar un poco más el hacer la pieza. Entonces, lo primero que vamos a hacer es importar, nos dice que tenemos que importar el proyecto 3, que es este. También vamos a Setup, unidades milímetros, vamos a seleccionar la máquina, las medidas y la herramienta. Bueno, ya previamente hemos seleccionado algunas cosas y el material. Listo. Vamos a verlo de forma isométrica y lo primero que se nos pide es hacer un contorno. Entonces este es el contorno que vamos a hacer. Em, Ya como yo les venía diciendo, ya hay algunas medidas que se han sacado y este es nuestro contorno. También se nos pide hacer un poco aquí, una espiral. Bueno, nosotros acá podemos ver las capas y vamos poniendo colores para ir haciendo. Lo tercero que se nos pide es esto. Perdón, lo que tenemos que hacer es cambiar de dirección. Vamos a seleccionarla como primaria, una profundidad 0. Esta la vamos a seleccionar como secundaria y a una profundidad de menos 13. Acá podemos ver y podemos ir dándole forma a la pieza. Ya. Bueno, con la tecla Shift y las flechas de dirección podemos manipular un poco más la pieza y lo que vamos a hacer es girarla y hacer un sweep. Vamos a hacer por dentro, lo vamos a seleccionar como primario y este como secundario. Aquí vamos a ver los valores que tenemos y vamos a hacerlo. Vamos a hacer lo mismo aquí y vamos a utilizar el mismo arco. Volvemos a las capas de nuestro modelo. Bueno, aquí se nos pide cambiar de herramienta. Entonces vamos a crear la herramienta porque pues no la tenemos acá. Entonces vamos a seleccionar una nueva herramienta de 3 milímetros, 4 dientes y vamos a hacer el seteo previamente a 2.5. Esto lo vamos a hacer con RPM de 5000 y vamos a hacer como hemos hecho con todas. Lo que vamos a hacer es asignarle un color diferente. Vamos a mostrar la totalidad de la pieza. Esta es la totalidad de la pieza y ahora lo que vamos a hacer es generar el código en ese para poder simular. Entonces yo este trabajo particularmente lo tengo guardado acá, prácticas, y es este. Ahora vamos a pasar al CNC Base y lo que vamos a hacer es ejecutar
código desde cero. Este es nuestro nuevo código. Vamos a darle a verificar. Y acá lo que vamos a hacer es darle un poco más de velocidad en el avance por temas del video, ¿no? Entonces aquí vemos que el programa está ejecutando tal cual toda la programación que hicimos. Y eso ha sido todo. Bueno, muchas gracias.